Tate anga muli malo wapiri Dipita kuka kuka ose ela ni malo Dipita Uti inusa muka kale komwe konjine Dipita Uti inusa muka kale komwe konjine Imanu safutike kulupila ni Mungu kulupila ni ine Baalime amene Angatse kwa tate ngati saasera maine Ine ndine njira yako tate Ine ndine njira yafikira kwa tate Mukandiziwa ine atate mwawaziwa Nyumba mwa tate anga muli malo wambili Dipita kuka kuka oselela ni malo Dipita Kuti inusa muka kale komwe konjine Dipita Kuti inusa muka kale komwe konjine Unawakate anga amakola mwaine Tiine mwaiwo Musa pesa zose tu Simele usape patate anga sokupatani Iine ndine moyo ndicho wona Iine ndine njira yafikira kwa tate Mukandiziwa ine atate mawaziwa Nyumba mwa tate anga muli malo ambili Dipita kuka kuka ose ela ni malo Dipita Kuti inusa muka kale komwe konjine Dipita Kuti inusa muka kale komwe konjine M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Akale sontizimo Lero la Mulungu la 7 mu Pasaka la Mulungu la kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba la Mulungu la kukondwerera ntchito zofalitsa uthenga dziko lonse lapansi. Kodi kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba kutanthauza chiyani? Mwina kumvetsa mwa umunthu ndikuti Ambuye Yesu akukwera kumwamba physically, kuti ophunzira amamuona kupita uyo mwalo wa mitambo nkusowa, ndimene timamvetsera mwa umunthu. Komatu akuti si choncho. Kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba kumatanthauza kuti Ambuye Yesu tsopano ali mu ulemerero wa Mulungu, ndi tanthauzo lake. Zijamanena kuti mitambo unamuphimba. Tanthauzo la mtambo mwa Mulungu ndiye kuti pamene pali Mulungu, the presence of God, ndiye tanthauzo la mtambo. Akamene kuti mtambo unamphimba, it means kuti he was in God's kingdom, God's glory. Komanso kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba kutanthauza kuti tsopano Mulungu Ambuye Yesu ali paliponse, ali nafe paliponse. Sitingati tsopano kungomuyika pamodzi Mulungu Ambuye Yesu kuti Ambuye Yesu tsopano ali paliponse. Ndiye amapezeka malo ena odabwitsa. Kuchipangano chakale Mulungu analankhula ndi Mose
pa chitsamba cha minga. Mulungu amapezeka ngakhale pa chitsamba cha minga. Ambuye Yesu anabadwira mkhola la ng'ombe. Mulungu kubadwira mkhola la ng'ombe, akupezeka mkhola la ng'ombe, akupezeka paliponse tsopano. Ndiye tanthauzo la kuuka makamaka kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba. Now he is everywhere. Poyamba amapezeka ku Galileya, ndiye kuti sapezekanso ku Yudeya. Akupezeka ku Kana, sapezekanso ku Kaperenawo. Koma tsopano akupezeka paliponse. Ndiye Mulungu. Ndiye tanthauzo la zimenezi. Tanthauzo lina la kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba kuti tsopano akufuna kuti atipatse mpata kuti titumikire. Awapatse mpata ophunzira ake kuti agwire ntchito zimene iyeyo amagwira, iwo wazipitirize. So it was like giving chance to the apostles, to the disciples, to continue working. Pitiriza zimene iyeyo amachita. Ndiye tanthauzo la kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba, kuti pasa ntchito tsopano. Pitani dziko lonse, kalalikeni uthenga wabwino. Lero tikuchitanso chaka chimenechi ntchito zofalitsa mawu. Mutu wa chaka chino mene atikonzera apapa ndi wakuti nzeru zochita kupangidwa ndiponso umunthu wa mtima zothandiza anthu kuti azilumikizana ndi kufika pomvetsetsana kwenikweni. Artificial intelligence and the wisdom of the heart towards a fully human communication. Masiku ano makompyuta akugwira ntchito zapamwamba kwambiri, kotero kuti kumadera kwina chilichonse akuchichita computerized. Computer is modeled after the human behavior, the human thinking. Mene timaganizira anthu limene anayipangira computer izichita zimenezo zimene anthu amachita, koma ndi munthu amene amazipanga zimenezo kuti chinthu ichi chizipanga ntchito ya munthu. Chifukwa chake timamva kuti robot ni chinthu chimene chimagwira ntchito ngati ya munthu. Artificial human being, munthu wopanga. Ndiye mmene akulembera kalata yawo apapa, kuyambirira akuyamikira ntchito zabwino za makompyuta. Kompyuta, kubwera kwa kompyuta kwathandiza zambiri, ntchito zambiri zapepuka. Ngakhale sozi kutanthauza sopena kuti ngati kuti munthu akhale pansi igwire ntchito kompyuta kana mashina agwire ntchito anthu ikhale pansi. Ndiye akupanga woni pamenepo kuti tisasire zonse kompyuta, tembe ulesi. Ena ngakhale nkutchali chikomwe ulesi akuti basi ndimvera misa pa wireless, ndionera misa pa televisioni. Mulandira ukaristiya pa wireless, mulandira ukaristiya pa televisioni. Ndiye akupanga woni apapa kuti let's be careful on how we use the computers. Zisatipatse ulesi. Ntchito ya munthu ni ntchito ya munthu. Tivomere machimo athu ndi kuwalapa kuti pereke sembeyi moyenera. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse abale kuti ndachimwa kwambiri kuganiza, kulankhula, pochita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. Chifukwa chake ndikupempha Maria Virigodala, angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mundipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha.
kwa Mulungu kumwamba mwamba, ndipo pasipano teteleko tu akufuna kwa bwino. Ulemu kwa Mulungu kumwamba mwamba, ndipo pasipano teteleko tu akufuna kwa bwino. Tikukutamatani, tikukuyamikani, ulemu. Tikukupembedzani, tikukulemekezani, ulemu. Tikukuthokozani, chifukwa cha ulemu, ulemu. Cha ulemu wanu wa ukulu, ulemu. Ambuye Mulungu, mfumu ya kumwamba, ulemu. Mulungu Atate akakuzose, ulemu. Ulemu kwa Mulungu kumwamba mwamba, ndipo pasipano teteleko tu akufuna kwa bwino. Ulemu kwa Mulungu kumwamba mwamba, ndipo pasipano teteleko tu akufuna kwa bwino. Inuabuye Yesu Kristu, ulemu. Mwana wake mmoja yeka, ulemu. Ambuye Mulungu kakusaka Mulungu, ulemu. Mwana wa Atate, mwana wa Atate, ulemu. Amene mumachotsa machimo atsiko, ulemu. Atsiko na pasi kuti chitile chisoni, ulemu. Amene mumachotsa machimo atsiko, ulemu. Atsiko na pasi nalinanipembelo, ulemu. Amene mumakolo uzanjala amanja, ulemu. Namanjala Tate kuti chitile chisoni, ulemu. Ulemu kwa Mulungu kumwamba mwamba, ndipo pasipano teteleko tu akufuna kwa bwino. Ulemu kwa Mulungu kumwamba mwamba, ndipo pasipano teteleko tu akufuna kwa bwino. Uti inunoka
kwa Mulungu kumwamba mwamba, ndipo pasi pano tendelepo atu akufuna kwa bwino. Ulemu kwa Mulungu kumwamba mwamba, ndipo pasi pano tendelepo atu akufuna kwa bwino. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, mutisangalatse ndi chimwemwe choyera, ndipo lolani kuti tikondwere mwambo wa matamando oyera, chifukwa kukwera kwa Khristu mwana wanu ndi kukwezedwa kwathunso, poti kumene mutu watsogola mu ulemerero, tupinso likuyitanidwa kutsatira chiyembekezo wa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. A Teofilo, m'buku langa loyamba lija ndidakulemberani za zonse zimene Yesu ankachita ndi kuphunzitsa kuyambira pachiyambi kufikira tsiku limene adatengedwa kupita kumwamba. Mwamphamvu ya Mzimu Woyera anali atawuza atumwi amene adawasankha aja zoti iwowo adzachite. Iye ataphedwa adadzionetsa wamoyo kwa iwo mwa njira zambiri zotsimikizika. Adawaonekera nalankhula nawo za ufumu wa Mulungu masiku 40 pamene anali nawo pamodzi. Yesu adawalamula kuti musachoke mu Yerusalemu, koma mudikire mphatso imene Atate adalonjeza, monga ndidakuwuzani. Pajatu Yohane ankabatiza ndi madzi, koma pasanapite masiku ambiri inu mudzabatizidwa ndi Mzimu Woyera. Tsono atumwi aja atasonkhana adafunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi ino ndiyo nthawi yoti mukhazikitsenso ufumu wa Israeli? Iye adati, si ntchito yanu kuti mudziwe nthawi kapena nyengo pamene zidzachitike zimene Atate adakhazikitsa mwamphamvu yawo. Koma mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera akadzabwera pa inu, ndipo mudzakhala mboni zanga ku Yerusalemu, ku Yudeya ndi ku Samariya konse, mpaka ku malekezero a dziko lapansi. Atanena zimenezi, Yesu adatengedwa kupita kumwamba, iwo akupenya. Ndipo mtambo udamlandira kumubisa, iwo osamuonanso. Mmene atumwi aja ankayang'anitsitsabe kumwamba iye akupita, mwadzidzidzi anthu awiri ovala zoyera adayimirira pambali pawo. Anthuwo adawafunsa, kwatani mwangoti chilili? Pamenepa mukuyang'ana kumwamba, Yesuyu amene watengedwa kuchokera pakati panu kupita kumwamba adzabweranso monga momwe mwamuoneramu akupita kumwambako. Mawu a Ambuye. Titokose Mulungu.
Mawu a kalata ya Paulo oyera kwa Aefeso. Abale, ndimapemphera kuti Mulungu wa Ambuye athu Yesu Khristu, Atate a ulemerero, akuninkheni Mzimu Woyera amene adzakupasani nzeru nadzaulula Mulungu kwa inu, kuti muziwe kwenikweni. Ndimapemphera kuti Mzimu Woyera akuunikireni mitima mwanu, kuti muziwe zimene mungathe kuyembekezera. Kwa Mulungu amene adakuyitanani, ndimafunanso kuti muziwe kukula kwake kwa ulemerero ndi madalitso amene Mulungu amalonjeza kupasa anthu ake. Ndiponso ndikufuna kuti mudziwe mphamvu yake yopitirira muyeso imene ikugwira ntchito mwa ife okhulupirira. Mphamvuyi ndi yomwe ija yolimba koposa, imene Mulungu adayigwiritsa ntchito pamene adaukitsa Khristu kwa akufa, nakhazika ku dzanja lake lamanja m'dziko lakumwamba. Adakhazika pamwamba pa mafumu onse, aulamuliro onse ndi akuluakulu onse akumwamba, ndiponso pamwamba pa mayina ena onse amene anthu angawatchule nthawi ino kapena nthawi ili nkudza. Mulungu adagonjetsa zonse kuti zikhale pansi pa mapazi a Khristu, ndipo adakhazika pamwamba pa zonse kuti akhale mutu wa mpingo. Mpingowu ndi thupi la Khristu, ndipo wodzazidwa ndi Khristuyo amene amadzaza zinthu zonse kotheratu. Mawu a Ambuye. Titukuze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Mareko woyera.
Yesu adaonekera ophunzira ake ndipo adawuza kuti, pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu onse uthenga wabwino. Amene akakhulupirire ndi kubatizidwa adzapulumuka, koma amene sakakhulupirira adzaweruzidwa kuti ngolakwa. Okhulupirira azidzachita zozizwitsa izi: azidzatulutsa mizimu yoyipa potchula dzina langa, azidzalankhula zilankhulo zachilendo, ndipo akagwira njoka kapena kumwa chakumwa chotha kuwapha sadzapwetekedwa. Akasanjika manja pa anthu odwala, anthuwo azidzachira. Ambuye Yesu atalankhula nawo, adatengedwa kupita kumwamba, nakakhala ku dzanja lamanja la Mulungu. Tsono ophunzira aja adanka nalalika ponseponse. Ambuye ankagwira nawo ntchito pamodzi, ndipo ankatsimikiza mawu awo ndi zozizwitsa zimene ankachita. Uthenga wa Ambuye. Kawirikawiri nkhani za Mulungu timazimvetsa mwa umunthu. Ngakhale amene analemba Bible, amene amatsogozedwa ndi Mzimu Woyera kulemba mawu a Mulungu Bible, amalemba mawu a Mulungu mwa umunthu. Chikhala kuti sanalembe mwa umunthu, bwezi sitikumva chilichonse za Mulungu, chifukwa za Mulungu sitingazimvetse. Mulungu ali dziko lake. Chifukwa chake Mulungu kuti timveko zina anasandutsa munthu, anadzakhala munthu kuti timveko zake za Mulungu. Ngakhale anakhala munthu choncho, zina ndi zina anthu sanamvetsebe. Ngati samamumvetsa Ambuye Yesu ali munthu, ndiye tinakamvetsa bwanji anakhala anangobwera mu mulungu wake? Sinakamvetsa. Chifukwa chake timanena ku dzanja lamanja la Mulungu, ndiye kuti Mulungunso ali dzanja lamanzere. Mulungu akhala pa mpando wake wachifumu. Mulungu ndi mzimu, nanga mzimu ukhala pa mpando, nanga mzimu uli ndi dzanja. Koma zili choncho kuti tizimvetsako za Mulungu. Chikondi cha Mulungu, chikondi cha makolo. Munthu amakonda, Mulungunso amakonda. Pali kusiyana kwanji? Ndi chilankhulo cha umunthu, chifukwa Mulungu sakonda ayi. Mulungu ndi chikondi chimene. Tikanena kuti Mulungu chikondi cha Mulungu amatikonda, tamchita limiti. Chifukwa ndi anthu amene amakonda. Mulungu is love itself. Ndiye tikuzilankhula mwa umunthu kuti tikhale ngati tikumvako zina. Kani ya lero, chaka cha lero chakukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba, anayifotokoza mwa umunthu kuti timveko kuti anasintha, anachoka nkukakhala pamaso pa Mulungu. Ndi pamaso pa Mulungu, kulankhula mwa umunthu. Kukwera kwa Ambuye Yesu ndi mmene timamvetsera mwa umunthu ayi. Kuti basi anagwirizana pamulozo pawo kuti tsiku lakuti tikachite mwambo wokwera kumwamba, ndikakwera kumwamba ndiye tikamukabwere. Basi nkupita nkukasonkhana nkumamuona kukwera kumwamba. Ayi, anayifotokoza mwa umunthu. Ambuye Yesu was already before his father atanguka kwa kufa. He was already. Chifukwa atanguka kwa kufa, he was different. Anayamba kuonekera paliponse, amakhala paliponse sopano. Ophunzira amatali uku iwo mkopesu nukapeza. Ndiponso samadikira kuti atsekule khomo ayi, amalowa chiseko chili chokhoma. He was very different. He was already ndi Mulungu, anali kale ndi Mulungu. Panali chifukwa choti tsiku lakuti, nthawi yakuti akakwera,
ayi anayifotokoza moti timve kungati anthu, koma Ambuye Yesu anali kale ndi Mulungu wake. Tanthauzo la kukwera kwa Ambuye Yesu kuti tsopano he has changed, ali mu ulemerero wa Atate yake. Koma tsopano afuna awapatse mwapadera ntchito. Ndikukutumani tsopano, pitani dziko lonse mukalalikire uthenga wabwino, mukaphunzitse anthu, mukabatize anthu. Tsopano akuwapatsa ntchito. It's like now a great commissioning. He's commissioning them to go out. He's concluding his earthly work. Kumalizitsa ntchito pa dziko lapansi tsopano. Now officially I've completed everything with you. Now I'm going away. I will not be present to you, but I will be present with you. Chifukwa chake physically samamuona mmene amachita kale kumadya naye, kumugwira, samapanga zimenezo, koma anali nawo. Ndidzakhala nanu mpaka kumatsiriziro a dziko lapansi. Ali nafe. Tinasoti kumpanga fixa Ambuye Yesu pena pake. Tizimvetsa mwa munthu momwemo tebenako. Mtebenako timasungiramo Ambuye Yesu msakramenti la Eucharistia. Doesn't mean kuti kulikonse kulibe Ambuye Yesu ali umumoka. Ambuye Yesu ali palipo. Ali kunyumba kwathu, ali kuchito kwathu, ali kulikonse mmene timakhala tili naye Ambuye Yesu. Chifukwa chake uthenga wina wake wa Lent ndinalalika kuti be careful how you treat people, especially the poor, the needy, the elderly, how you treat them. You should suspect every poor person, every elderly person, every needy person, suspect them. You may be treating Jesus Christ because he is in them. Amakhala tu malo ena odabwitsa tu Mulungu amene sitingathe kumvetsa. Amakhala ngakhale pa chitsamba cha minga. Kumbukira Mulungu anamulankhula Mose kuchokera pa chitsamba cha minga. He was there. Ambuye Yesu anabadwira mkhola la ng'ombe. Mulungu kubadwira mkhola la ng'ombe. So he is everywhere. Mulungu is everywhere. Chifukwa chake timachita discourage khalidwe lija limene tili nalo ife akhristu lonena kuti tikachoka kuno tikabwera kuno chalichi kukhala kankhosa kwambiri, oneka munthu wopemphera kwambiri, ofatsa, munthu kuno kuchalichi. Tikangotuluka kupita ku ntchito ku business mukamva kuno tusi kuchalichi zimenezi, ayi kuno sikuchalichi. Atsogoleri munganichite zimenezi zona, ayi kuno tusi kuchalichi. So you want now to separate your life. Moyo wa mpingo ni moyo wa chikunja. No. Be yourself everywhere. Chifukwa tu you may be surprised kuti, sorry to shock you, to embarrass you. Mwina Ambuye Yesu sali muno. Mwina ali ku business iko. Inu nkuti tupita kuchalichi tiko nyumba ya Mulungu kuli Mulungu Ambuye Yesu nubwera kuno kuchalichi. Mwamusiya ku business. You think he is here. He isn't the poor person. Mwampanga pasi, mwamdutsa. Osauka mwina wake opempha mwamdutsa mpita mwatupita kuchalichi. You are living Jesus Christ there. Treat every person with caution. You never know, you may be treating Jesus Christ. Everywhere, he is everywhere. He is with us here. He is at home. Nyumba mwina tu taiwala kuti mwina Mulungu ali momwemo. Ena tu mnachitolemba pakapepala bwinobwino mnyumba mwanu. Mulungu mukhale nafe muno uchitolemba muno. Mukhale nafe muno. Koma tu zimene zimachitika mnyumbamo. Mwangomenyana, mwangotukwanizana mnyumba. Mama nana sima mnyumba momwemo.
aliyense aziphika yekha muno. Opeza kuti nyumba yomweyo wina waphika wadya yekha, basi bwera wina palibe sima, basi naye sotereka yake. Apo palembedwa ndithu Mulungu mukhale mnyumba muno. Utenga walero ndi kuti Ambuye ali paliponse, is everywhere, andakutituma. Ntchito zakufalitsa uthenga, communications day la Mulungu la lero, mpingo timakondwera ntchito zofalitsa uthenga. Apapa chaka chilichonse amalemba chikalata kulembera mpingo wonse, makamaka targeting amene amagwira ntchito mwapadera zofalitsa nkhani, zofalitsa mauthenga, atola nkhani. Tonse masiku ano ndife atola nkhani. As long as you use a medium to send a message to the people, madzakhala ngati mtola nkhani ndithu ofalitsa uthenga. Pogwisa ntchito foni, kompyuta, kutumiza mauthenga osiyanasiyana ku anthu, ukhala ngatibe mtola nkhani mnjira ina. Zimenezi zinamba mchaka cha 1967, amene timatsatirako pang'ono mbiri ya mpingo. Mchaka cha 1962 mpaka na 1965 kunali msonkhano waukulu amautchula kuti Vatican Council II, mene akuluakulu mpingo anakumana kukambirana nkhani zosiyanasiyana za mpingo, kuona ntchito zina za mpingo zimene zimayenera kuti zisinthidwe nthawi imeneyo. Chimodzi mwa zinthu zimene anakambirana kuti zisinthidwe zinali kugwisa ntchito chilankhulo cha kudera kumeneko pa nsembe za misa. Kalekale akuluakulu ena mwina ngati mukumbukira, nsembe za misa zimachitika mchilatini kulikonse, phatikizapo kuno kwathu kumene anthu sanalowe mkalasi ya chilatini, koma amachita nsembe za misa mchilatini asanasinthe mzaka zimenezi za 1962 mpaka 1967. Poti wansembe akhala paguwa apa amachita misa mchilatini. Dominus vobiscum. Tayankhani. Ndiye kuti wasembe amachita sembe ya misa atayang'ana uku, samang'ana Kristo, amang'ana uku. Yoti basi Ambuye akhale nanu. Kaya chifukwa chani uli samayang'ana Kristo kaya? Ndiye zimenezo mchaka msonkhano umenewu ndi umene wana kuti tentisinthe. A priest should face anthu. A priest to say sembe ya misa mchilankhulo cha kwawo. Zina atu zimene zinasintha. Na kuma nawo topic imene tunena pano, imene anakambira naso, imene tinayochidwe lero, ndiya zida zogwisa ntchito pofalitsa mawu. Analemba chidokumenti chawo amachula kuti Inter Mirifica, the wonders of modern communication. Wairesi inayamba mzaka zamana 1895. Ndi mnyamata wina wake wa ku Italy amamchula kuti Guglielmo Marconi wa zaka 20, na mene anayambisa za radio. Moti anachita improve mpaka kufikira leroli pa chitika ma improvement ambiri. Moti radio itayamba kuyambirira cholinga chinali kuti azilumikizana apa nyanja ndi pa mtunda, kuti zikavuta pa nyanja azipanga ma wireless messages msanga kuntunda kuti akapulumutse. That was the aim. Then pang'ono unoti we can do more. Tingati umalengeza zinthu, ndiye amalengeza zinthu. Ndiye tsiku lonse makhala ma advert, tsiku lonse mangolengeza zinthu basi. Then later on nkhondo tingati kuirengeza nkhondo yoyamba yachiwiri anthu amayipanga foro pa radio. Television namba zaka zama 1935 anambaso kupanga foro nkhondo yachiwiri pa television.
zithunzi kanema, anthu amaonera makanema oyambirira zinali amati ma still pictures zimangobwera basi anthu kumangoona chithunzi chabwera basi zisanayambe motion zisanayambe za motion chimangobwera chithunzi basi sikubwera china basi. So it was like a funny thing kuti chithunzi icho zatero chithunzi zikukhala bwanji. It was a wonder. Then pang'ono koma kuti zikhala zichita motion. Ndiye mpingo unaona zinthuzi nzabwino. We can use these for evangelization. Ndiye analimbikitsa anthu kuti tizigwisa ntchito zimenezi zamakono kuti uthenga upite patsogolo. Anthu azimva uthenga kutali, aziumva uthenga nawo. Ndiye kunabwera ma issues za televangelization. Tamagwisa ntchito radio, television, kumalalika anthu kumamvetsera kwina. Kale tu nthawi yambo Yesu amayenda mitunda tu anthu. Amapatsa makalata, pitani. Paulo akalemba makalata ake amapatsa anthu, pitani mukasiye kalata iyi ku mpingo wa ku Efeso. Ndoti uthenga umangokhalira anthu akumeneko basi ena onse samadziwa kuti chuchitika nchani. Koma lero with technology zimene ndikulalika pano munthu wa ku India akumva zili live akumva ku India. Zimene ndikuzanini zimene akumva exactly. See the wonder of technology. Inter mirifica. Zabwino kwambiri. Ndiye mchikatata chawo apapa chimene mutu wake akunena kuti artificial intelligence and the wisdom of the heart towards a fully human communication. Chichewa chake akuchitchula kuti nzeru zochita kupangidwa ndiponso umunthu wa mtima zothandiza anthu kuti azilumikizana ndi kufika pomvetsetsana kwenikweni. Nde pamene akuyamikira ntchito zimenezi kuti zikutithandiza kwambiri pofalitsa uthenga wa Mulungu, akuchita woni, akutichenjezaso kuti tsopano pali makafukufuku amene anthu akuchita za sayansi za computers kuti kompyuta izigwira ntchito ya munthu. Tikudziwa kale kuti zina zimene tikupanga amapanga ndi machine. Onani zimene tikugwisa ntchito polankhula ndi machine amenewa. Zimene zikuchitika zakuti moti ndizivutika umachita anangoyika izizi kuti zizindithandiza kuti mawu adzikwera. Onani akwaya nakuchitani folo kwambiri, munangoyika nyimbo mmujenumo osamayimba nawe ungochisiya kuti chiziyimba ndi kuti chikugwira ntchito ya munthu. Pali makafukufuku pano amene akuchitika kuti apange brain, artificial brain. So they are learning, akuphunzira, they are studying the human brain. Utaone kuti brain ya munthu imagwira bwanji ntchito. Aipange study, then apange artificial brain. Chifukwa ningasi center of action yathu chani ili brain. Nimene machita command zinthu. Zimene upanga nkamapanga chonchi. Ndioti information ichokera ku brain kundiuza kuti ndipange chonchi. Chicho semeti mapanga act. Timakauti brain akafa ndiye munja munthu mangona. Sungachite chilichonse. Ndioti brain basi yazizira. As long as the brain is active, nimapangisa kuti nzipanga zinthu nzilankhula chani zichita coordinate. Kumalankhula zomveka, zogwirizana chani. Nchifukwa chake tikamalankhula za mgwerera chani anthu amati awa alibe brain yo. Kuti bongo mutu wake ngotani tikamati mutu wake ngotani tanthauza kuti bongo wake ngotani. Ndioti zimene kulankhula sizogwirizana. Brain wasokonekera. Olo ukachitako utsi anyamata ena amachitako utsi. Utsi kwakalowa brain ndiye makangati wa sokoneza brain.
ndi basi umangochita kwa umangosekerera paliponse ndi anthu kuti mwatani kodi brain yako yatsokonekera. They are studying the behavior of the brain kuti apange artificial brain, then machine yake azipanga ntchito ya munthu. So the Pope is warning on that. Why should we not regulate this? We should regulate this invention. Chifukwa tikangozisiya choncho zivulaza wanthu, zipereka ulesi kwa anthu. Ngati munena kuti ntchito imene munthu akuchita tisire machine pakhala mavuto. Nanga machine angakhale ndi chisoni ni munthu? Nanga machine angakwiye? Chifukwa it's necessary that sometimes it's necessary that we get angry. Tione tizikwiya nthawi zina. Kukwiya kuli kumakhala sona advantage yake pena pake. Nanga machine angachimwe? Nanga machine angakalape apita ku chivumbulo? Machine angakagwire ntchito za chifundo? Machine fuati makagwire ntchito za chifundo we are concerned, sympathy, empathy ndi anthu ena. Ndi chisoni likakhala ndi chisoni ndi we do something. Azikachita zimenezo machine zimene apapa akufusa amene tigwisa ntchito machine. Anthu ambiri tikulowerera kumeneko, whether knowing or unknowingly tikulowerera kumeneko. Tikufuna kuti machine azitigwira ntchito. Ena kuti sindipita kuchalichi ndi misa ndizingomvera pa wireless opanda good reason, opanda chifukwa chomveka. Aningokhala pa wireless chifukwa chake nikhala ulesi. Lero ndadzuka ulesi ndi pemphera pa wireless. Kupemphera pa wireless ndipemphera pa television ndi ulandira pa television ukalistia, ulandira pa wireless ukalistia. Tena tikachite nawo mbali, tikatenge nawo mbali ndanzatu participating actively into the liturgy. Zimene akudzudzula kuti zimenezi zisachitolowerera mpaka kumeneko, chifukwa zikalowa kumeneko ndiyo tini mavuto. Ndoti anthu tikhala pansi, anthu ntchito, of course ntchito zikhoza kutha ena chifukwa cha machine. Kotero kuti kozo ndipita kuchalichi kunyumba kukhala munthu wake artificial munthu wochita upanga chifukwa ngasizosachita. Ndoti akonza nyumba, kitchen, aphika sima zonse bwinobwino, mpeza kuti zachitika bwinobwino ndi munthu chochilokonza, si munthu weniweni. Kuti zikachita kufika pamenepo ndikuti kukakhala mavuto wake amene akabwere. We also have new challenges. Yes, it's an opportunity, but there will be more challenges also. Nde amene tiganizire pamenepo kuti kodi chimenechi chikapereka ulemu kwa munthu, chikapereka ulemu kwa Mulungu. Komabe we know kuti palibe munthu amene angachite replace munthu olengedwa ndi Mulungu. Kaya munthu wopangidwa, munthu otani sangachite replace munthu olengedwa ndi Mulungu. Is very unique. Ndiye tsiku la lero amene ndikuganizira za zimenezi, tionenso zida zimene zimatithandiza kufalitsa uthenga wabwino. Kodi zikupereka ulemu kwa munthu komanso zikupereka ulemu kwa Mulungu? Ena mwina pogwisa ntchito zida zimenezi we have abused other people. Pogwisa ntchito machine taononga mbiri ya anthu ena. Pogwisa ntchito machine sinapatse ulemu anthu ena. Pamene tikusingasinga za chaka chimenechi chakukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba, tiye tivomere ntchito imene akutipatsa Ambuye Yesu. Tipite kulikonse kukafalitsa uthenga wake, kuntchito kwathu, kunyumba kwathu, ku business kwathu. Amen. Tisonyeze kumvera kwathu. Ine ndimvera Mulungu mmodzi yekha, Atate amphamvu zonse, amene analenga zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka zonse ndi zosaoneka zomwe. Ndimvera Mbuye mmodzi,
Yesu Kristu, mwana mmodzi yekha wa Mulungu, wobadwa mwa Atate chikhalire, lisanayambike konse nthawi, Mulungu wofuma mwa Mulungu, kuyera kofuma nkuyera, Mulungu weniweni wofuma mwa Mulungu weniweni, wobadwa wosalengedwa, wolingana ndithu ndi Atate, kudzera mwa Iye zinthu zonse zinalengedwa, chifukwa cha anthufe ndi chipulumutso chathu. Iye adatsika kumwamba ndi mphamvu za Mzimu Woyera, adatenga thupi lake mwa Mariya Virigo, nakhala munthu, adampachika pa mtanda chifukwa cha ife, pa nthawi ya Ponsiyo Pilato, adasauka mpaka kufa, nayikidwa m'manda, ndipo mkucha wake adauka kwa kufa, monga adanenera malembo oyera. Adakwera kumwamba, ndipo akukhala kudzanja lamanja la Atate. Adzabweranso ndi ulemerero, kudzaweruza amoyo ndi akufa, ndipo ufumu wake sudzatha. Ndimvera Mzimu Woyera, Ambuye wotipatsa moyo, amene afumira mwa Atate ndi Mwana, amene timpembedza ndi kumutsira ulemu, pamodzi ndi Atate ndi Mwana. Iye adalankhula kudzera mwa aneneri. Ndimvera mpingo umodzi, woyera wa Katolika, wofumira kwa apostoli, ndikuvomera ubatizo umodzi, wochotsera machimo, ndipo ndikuyembekeza kuuka kwa akufa, ndiponso moyo wosatha kutsogoloko. Amen. Abale, Yesu Kristu wayima pakati pathu, atikokera tonse ku ulemerero wakumwamba. Tiyeni timuyamike popempha madalitso a Mulungu pa ife ndi pa anthu onse. Mapemphero athu tiziyankha kuti: tikupemphani mutivomereze. Atate, mudzaze mpingo wanu ndi Mzimu Woyera, kuti usaleke kuwunikira anthu a mafuko onse powalalikira uthenga wabwino. Tikupemphani. Atate, muyitane anyamata ndi asikana ambiri ku ntchito yofalitsa uthenga wanu, ndipo muwalimbitse kuti akhale mboni zenizeni za Yesu Khristu. Tikupemphani. Atate, mudalitse akhristu eni ake kuti alimbikire potukula moyo wa anthu, ndiponso asaope kusaukira anzawo. Aziwe kuti pakutero ali kuchitira Yesu umboni. Tikupemphani. Atate, muyang'ane ndi maso achifundo onse amene akuvutika, muwapatse chikhulupiriro cholimba, adziwe kupirira mavuto mophatana ndi mpulumutsi wawo. Tikupemphani. Atate, ife tonse tili muno, mutithandize kugwirizana ndi mwana wanu wokhala pakati pathu, kuti tidzetse ufumu wake m'mitima ya anthu anzathu. Tikupemphani. Atate, ndinu kasupe wa zabwino zonse, maso athu akuyang'ana inu. Mverani mapemphero athu ndinso madandaulo anthu onse,
mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Koma kumupemba nthawi zonse, sotokoza zomwe Mulungu wapatsa. Koma kumupemba nthawi zonse. Anapempha Mulungu kuti akufuna ntchito, mwakukoma mtima kwake anawapatsa. Anapempha Mulungu kuti akufuna chuma, mwakukoma mtima kwake anawapatsa. Sopeleka chuma chako kwa Mulungu, koma kumupempha nthawi zonse. Sotokoza zomwe Mulungu wapatsa. Koma kumupempha nthawi zonse. Anapempha Mulungu kuti akufuna banja, mwakukoma mtima kwake anawapatsa. Anapempha Mulungu kuti akufuna ana, mwakukoma mtima kwake anawapatsa. Sopeleka chuma chako kwa Mulungu, koma kumupempha nthawi zonse. Sotokoza zomwe Mulungu wapatsa. Koma kumupempha nthawi zonse. Thokozani Mulungu poti adakulengani, zaulere zake zosana kupatsani. Sana yang'anile kuti nonjiwotani, kukoma mtima kwake kwa muyaya. Sopeleka chuma chako kwa Mulungu, koma kumupempha nthawi zonse. Sotokoza zomwe Mulungu wapatsa. Koma kumupempha nthawi zonse. Anapempha Mulungu kuti akufuna ntchito, mwakukoma mtima kwake anawapatsa. Anapempha Mulungu kuti akufuna chuma, mwakukoma mtima kwake anawapatsa. Sopeleka chuma chako kwa Mulungu, koma kumupempha nthawi zonse. Sotokoza zomwe Mulungu wapatsa. Koma kumupempha nthawi zonse. Pasotatenga isiti kudzatula uye landirani. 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 Chuma chatuti timopeleka kuti pikawu
pasotatenga isi tikudzatula uye landilani. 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 Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi anu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye ayilandire nsembeyi m'manja mwanu kuti itamande ndi kulemekeza dzina lanu, ndipo ikhale yaphindu kwa ife ndi wampingo wake woyera wonse. Inu Ambuye, tikupereka mopemba nsembeyi kuti tilemekeze lero kukwera kwa ulemu kumwamba kwa mwana wanu. Tikukupemphani tapempha kuti kudzera mkugawana koyerako ifenso tidzathe kukafika kumwamba mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndikoyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Ambuye Yesu, mfumu ya ulemerero, wagonjetsa tchimo ndi imfa, wakwera lero kumwamba, anjelo ali kuyang'ana ndi chidwi. Mkhala pakati wa Mulungu ndi anthu, mweruzi wa dziko ndiponso Mbuye wamphamvu zonse, wakwera kumwamba osati kuti atalikirane ndi umunthu wathu wotsikawu, koma kuti ife mbumba yake tilimbe mtima pomutsatira, kumene iye amene ndi mutu ndi muyambitsi wathu watitsogolera. Choncho podzazidwa ndi chikondwerero cha Pasaka, dziko lonse, anthu onse akukondwera potamanda inu, ngakhalenso amphamvu onse akumwamba ndi magulu a angelo
onse pamodzi akuimba nyimbo yolemelero wanu mosalekeza kuti ndinoyeradi Ambuye, nkoyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu anu, kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzatula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi a Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti tizikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kuwaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a chipangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro.
Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino yamoyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepeserayi ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti itiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Mariya wodala amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala, ndiponso Amartiri olemekezeka ndi oyera onse, timawadalira kuti azitithandiza potinena kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francis papa wathu, ndi George archiepiscopo wathu, ndi Vincent mthandizira wake, aepiskopi, ansembe onse, akhristu onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Verani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso pano. Ananu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye, mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi wathu adatilamulira, ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga mwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zopsa zonse, pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti: ndikusiyirani mtendere wanga ndikukupatsani, musangane machimo athu, koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Mulungu mene muchotsa dziko lapansi mutichitwe chisoni. Ongosaka Mulungu mene muchotsa dziko lapansi mutichitwe chisoni. Ongosaka Mulungu mene muchotsa dziko lapansi mutipatse mtendere. Dziko lapansi mutipatse mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, nayu amene amachotsa machimo a dziko lapansi,
Ngodala amene ayitanidwa ku phwando la Kankhosa. Ambuye sindiyenera kuti mulowe koma munene mawu atsoka ndipo mzimu wanga udzachira. Tikupembedzani Mulungu wanga, o Yesu. Sitikuonani Mukaristiya, o Yesu. Kudziwitsa inu ndikulephera, o Yesu. Kuti mundikonda ndindadziwa, o Yesu. Yesu, o Yesu. Yesu, o Yesu. Yesu. Oh, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu. Yesu maso wangaza kuonani, o Yesu. Ndipo manja angaza kukuzani, o Yesu. Koma ndikumbuka maono aja, o Yesu. Ili tupilanga nditundipera, o Yesu. Yesu,
anandikuza nditu dzina lake loyela haleluya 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 mtima wanga ukutamanda mbuye mtima wanga ukutamanda mbuye mtima wanga ukutamanda mbuye mtima wanga ukutamanda mbuye ndipo mzimu wanga ukukondwele mibado olibumuwoba tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, inu amene mumalo pano kuti tikondwerere miyambo yoyerayi, tikupemphani tapempha kuti mwambo kukwera kumwambawu utifikitse kumene umunthu wathu walumikizana ndi inu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tokoze amphakati wa St. Paul chifukwa cholimbikira kuyendetsa chipembedzo Mulungu sewu mpaka na lero. Zikomo kwambiri. Tokoze kwaya imene mwatitsogolera chipembedzo mwayimba bwino, mwachenanso bwino ngati ma college students. Which college? Tokoza kwambiri zikomo achinyamata. Chaka cha lero chokumbukira kondwerera ntchito zofalitsa mawu
Nde lero tinachita mwayi tinapemphera ndatola nkhani amene amagwira ntchito nyumba zofalitsa nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo radio ali nafe. Amene mwabwera muyimirire, mubwere kuno kutsogolo, mpingo ukuoneni. Atola nkhani athu amene mwabwera mufike kutsogolo kuno, mpingo ukuoneni, kudziweninso. Ena timangomva pa zodiaki kuti wakuti mwaoneko. Ena mwamwayi mmaona pa TV. Koma ife amene timagwira pa radio ni mavuto. Simungationenso chitika mwayi lero. Nde mwina tiyambire uko muzibwera apa kutchula dzina ndi kumene ndi media house ndi parish imene mukukhala. Osewo ndi akatolika ndithu amene akutumikira ma media houses osiyanasiyana. Moni mpingo onse. Ine ndi Deogratias Mana, ndimagwira ntchito ku Times Group. Parish yanga kuno ndi Don Bosco ziko. Moni mpingo. Ine ndi Frank Biswick, ndimagwira ntchito ku MBC. Parish yanga ndi St. Kizito Chigoneka. Moni mpingo. Aseno pakwawo. Dzina langa ndine Peter Dumayo, kugwira ntchito ku radio ali nafe chifukwa chake ndanena kuti aseno pakwawo. Ndimapemphera kulikuni parish zikomo kwambiri. Moni mpingo. Dzina langa ndine Andrew Viano, ndimagwira ntchito ku Zodiac. Ndimapemphera ku St. Andrea Kagwa zikomo. Moni mpingo. Ine ndi Titus Jataphiri, ndimapemphera ku Mtima Woyera Parish, ndimagwira konkuno ku radio ali nafe. Amoni mpingo. Ine dzina langa ndi Atanasio Butawo, radio ali nafe, ndimapempherapo mpano. Moni mpingo ose. Ine dzina langa ndi Gilbert Khungwa, matumikira ku radio ali nafe, mapemphera ku St. George's Msamba. Moni mpingo. Ine dzina langa ndi Lawrence Josam, matumikira ku radio ali nafe ku Msamba St. George's Parish. Moni Kristo anzanga. Ine ndi Peter Chimimba, mmodzi wa ku radio ali nafe. Ndipo kumeneko ndimakonda kupanga program ya parish. Ndimachokera ku St. Francis Parish ku Kanengo area 25 zikomo. Moni mpingo. Ine dzina langa ndi Grace Kapatuka, ndikugwira ntchito ngati mkulu ofalitsa nkhani ku nthambi yoona za matenda a COVID-19 komanso kolera mu ofesi ya president ndi nduna. Ndimachokera ku Kagwawera Parish zikomo. Moni a Kristo anzanga. Ine dzina langa ndine Jervas Gamadzi, kapolo boma wopuma. Potidagwira kuntchito kamuzu sento kwa nthawi ndithu, ndeti tapuma basi tidanchitika kapolo boma wopuma. Kwathu ndikulikuni, koma tidachitika mwayi ku NRC
tidadzimangira nyumba ya mapemphero ndi abambo amabwera sandene iliyonse kumenekoko, komabe tili pansi pa Likuni Parish. Zaka zikulu monga chikuku ichi chapitachi, monga Easter, timakaonekera ndithu ku Mother Parish. Zikomo kwambiri. Moni mpingo, ine ndi Lazarus Zondwayo Mgomezulu, matumikira ku Radio Alinafe. Parish yathu ndi St. John Paul II ku Chitedzi. Zikomo. Okay, dzina langa ndine Esther Banda, ndimagwira ntchito ku Tuntufye Radio, Kalonga Diocese, ndine correspondent wa kuno ku Lilongwe ndipo ndimapemphera ku Don Bosco. Zikomo. Ine ndipira Ntambala, ndimagwira ntchito ku Zodiac, ndimapemphera ku St. Andrea Kagwa. Zikomo kwambiri. Moni mbumba yonse ya Mulungu. Ine ndi Caroline Majiga, ndimathandiza ku Radio Alinafe, koma ndimachokera ku Mtima Woyera Parish. Zikomo. Ine ndi Christina Kutumula, ndimagwira ntchito ku Malawi News Agency, nthambi ya unduna wozofalitsa nkhani, ndikuchokera ku area 25 St. Francis Parish. Moni mpingo onse, dzina langa ndi Luce Chimwaza, ndimagwira ntchito ku Malawi Communications Regulatory Authority. Kumeneko kuli nthambi imene imayang'anira wireless. Ndi ntchito imene ndimagwira ndikumvera wireless kuti tione kuti kodi chiphaso chimene tidapereka chija, zimene zili mu chiphasomo zikugwirizana ndi zoulutsidwazi. Ndi ntchito yanga. Mwachidule ndimati ndine mlonda wa wireless. Zikomo kwambiri. Moni mpingo onse. Dzina langa ndi Western Guta, ndimagwira ntchito ku Zodiac, ndimapemphera ku St. Anthony of Padua, area 25. Zikomo mpingo, ine dzina langa ndi Luseka Dzongwe, ndimapemphera konkuno ku Maula English Community. Ntchito yanga ndimagwirira ku Mibawa Television, Creativity That What. Ine ndi Ephraim Makawa, parish yanga ndi St. Francis Kanengo, area 25, koma ndimatumikira ku Radio Maria Malawi. Zikomo. Koza kwambiri. Ine ndi Bambo Louis Chikanya, ndimatumikira ku Radio Alinafe, ndimapemphera pompano. Tatukoza atola nkhani. Zikomo kwambiri. Pomaliza nkhani ya chaka cha nkhoso yathu, tipitirize kukonzekera bwino makamakaso kupempherera chaka chimenechi. Pa 17 tiyamba novena ya Amayi Maria ku Our Lady, Amayi Maria aku Africa, Our Lady of Africa novena. Ndi tikonzekere pa 17 tizinena pemphero limene la novena, tisanayambe sembe ya misa tizineneratu pemphero limeneli. Mulungu apitirize kudalitsani nonsenu, khale ndi tsiku lopambana. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani ndi mtendere wa Ambuye. Misa yatha. Singo singo ndi Mzimu Woyera,
limodzi la Lilongwe, sinodi ya Lilongwe. Kusinga ndizimu oyera, kutitaniza yenda moyenera, ngati ana abanja limodzi la Lilongwe, sinodi ya Lilongwe. Sinodi ya Lilongwe, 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 kusinga ndizimu oyera, kutitaniza yenda moyenera, ngati ana abanja limodzi la Lilongwe, sinodi ya Lilongwe, kusinga ndizimu oyera, kutitaniza yenda moyenera, ngati ana abanja limodzi la Lilongwe.